Abang. Abang Maiso.
Shalom. Parhalado pasahaton selamat hari Minggu tu sude ruas nama dohoti par mingguanon. Martuama akanaro di bagasan Tuhani. Mingguta sadarion ima minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis. Topik mingguta sadarion majamitahon barita nauli sian nasaroha. Tapuji madebata di bagasan lasniroha taedehon ma marlasni roha hitaon. Yesus tatap hamiop sai pargogoi sude mari tenon limi pasaton akapatini mambai mari tari dinasajol mape dinasajol Marhite-hite guarni debata ama, dohot goarna ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Biar mida Jahobado parmulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni rohan na sumurung do sude akka na mangulahosa. Hot do baritanai rodi saleleng-leleng na. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala pardenggan basa. Rodi saleleng ni leleng na do asini roham. Mauliate marohanami tuho, ala diramotiho hami sian nasailaon, sahat rodi sadarion. Hupuji hami maho, ala nong sahat tuhami barita nauli, nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok kami tuho, ala di bagasan dame, dohot hasonangan, di lehonho hatam nabadiai. Saya si maroham, uru pimahami mangulahon nanidokmi. Asahot rohanami, jala parangehon hami, parange nabadia. Saya jari jala pai baru marohanami, asalam ias hami,
Rodi hasusudani bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jai Raja Namataki, mana kasih dalami, sai pati tingoli, tumangi hatani. Pinangi dumatuho, rohati pedoto, wahenom yutuhaki, totuharaja. Tatangihon mahatani debata sian 2 Timoteus 4 ayat 2. Jamitahon hatai, hajongjokon ditiki naune nang soune, picang, paingot, apoi marhite-hite nasa labas niroha dohot pamodayon. Atong rak mangidogogo mahita, tutuhan debata lau mangulahon patitnai. Narsumba di jolomo, jujut berogot rohaku, iban bodang ni dosaku, saja kondona, saja Dang boy dengan berdiriki, sai bain imbaru rohaki, tuk-tuk kopatu paoni, ubain tuho aron, sai jakon maawon, naramun diriko, tungtos dorohaki diho, di jakon
adopan ni debata, tapaudu jala tapasere marohata, tatopoti ma dosata. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para siroha na sumurung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habangsa habadion mi, manopoti jala menganggukon dosa nami. Masai jot-jot huarsahi hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami narwai. Daku haholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todinami, dohot nasa gogonami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubai kami. Dibaeni tamado rimasanmu, jala uhumanmu hami tuhamatian saleleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami nuaeng tu asini roham na godangi. Mangido sian nasa rohanami, hasesan ni dosanami saluhutna. Sayurupi mahami, paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si panguluhami, dohot ala ni guarmu na badiai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Tabigema hata baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songon sitong na manguluaw ninna Tuhan Jahoba. Tung na solomodo rohaku mida hamatian ni parjahat. Na lomodo rohaku mida hamumula ni parjahati. Tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Nasa suara ikondo memuji Tuhaki, memuji Tuhaki, marhato boton boboni, marende nauli, marende nauli, marende nauli. Sai pargogoyaw Tuhaki, makadindakon ho, makadindakon ho, mamaritahon sa ngapi. Tatangihon mahata ni debata turpu epistel di ari mingguon na dienet sian tolu Daniel 10 tolu ayat 1 10. Daniel tolu ayat 10 tolu 1 10. Tajaha ma marsikat soring. Dungi piri-piriun jala muruk situtuma si Nebukadnesar madokon ikon buanon si Sadrak si Mesak dohot si Abednego tujolona. Jadi tarbuan ma natulu halaki tujolo ni rajai.
pe molo olo hamu nuaeng di sidi bege hamu suara ni sarune, tulila, hasapi, arbab, sordam, gordang, dohot sadok ragam-ragam ni parhinaluan, marsinggang jalan marsoba tu gana-ganaon nang hupaulii. Alai molo soolo hamu marsoba ikot tokinai hamu tipal honon tu liang pamurunan na marnala-nala. Dungi idaon ni manang di bata dia do natuk paluaon hamu sian tangaku. Mololomo rohani debata nami na huoloi hami, sai paluaon na do hami sian liang pamurunan na marnala-nalai, dohot sian tanganmu ale raja nami. Ima sahatna. Martuado akan atumangion hatani debata jala nopiopsa. Amin. Tahatidakon maha porsiautei, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaun di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni Semaria, na gabe-gabean sianton di porbadia, adoran soa bubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal doibana di hau pinarsilang na tua tubanu hatoru dung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon na manai tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate.
Au porsia ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan yala Kristen akan nabadia, dohot dia asesani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangulu dosogot daging nihalak nong mate, dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Nuaing tabigema kor lansia diuduti kor ina Kamis.
Salom. Tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 12 Oktober 2025. Naparjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis. Topik ni Minggu ta majami tahon barita na uli sianasa roha. Napaduahon pertangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal 17 Oktober 2025 di Patupa Huriata do pertangyangan sektor maringanan di Bagas Garejaon. Turpuk jamita di enet sian panurirang Lukas bidu 10 walu mamuka sian ayat sada ro di ayat walu dohot tema. Nungatakas huida bohini debata. Atong ria mahita rotu pertangyangani dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Napatuluhon ruas namonding. Nah di hari Senin tanggal 6 Oktober 2025 nunga marujungolu inang tumonggo parulian Rosida boru siahaan umur 70 tahun. Nah hinabaluhon ni amata edi tua tampubol nahinan ruas sektor 2 walu. Alamat Jalan Pesut Opat nomor 180 RT 06 RW 10 Perumnas 2 Bekasi. Tuudean na di hari Rabu tanggal 8 Oktober 2025 TPU Pondok Rangon. Parhalado dohot sude ruas pasahaton dohot marhabut niroha. Sai di pargogoy tuhata masudena keluarga na tininggal honna. Opat ruas pindah sektor. Mulai sadarion Minggu tanggal 12 Oktober 2025. Keluarga Amang yang formel Hutasoit inang Rugun Maria Boru Sirait pindah ke sektor 2 W8. Alamat Perumahan Logam Bangun Setia 2 Blok F7 nomor 25 Muktiwari, Kecamatan Cibitung, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat. Napalimahon, naing marbagas, tikting napaduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbogason do ianakon ni Huriata, Legino Nathanael Gonggom Panjaitan STMSC MBA. Anak ni Amata Insinyur Kuminsape Panjaitan, Tubuh ni Inata Linda Boru Nainggolan, ruas ni HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu, Sektor 2 W5, Sian Huta, Selat Makassar, Blok Asia nomor 6A, Duren Sawit, Jakarta Timur. Dohot Orwana, Elizabeth Boru Tambunan ST, Boru ni Amata Hatman Tambunan Nahinan, Tubuh ni Inata Peninta Nurhayati Boru Panjaitan. Ruas ni Huria HKBP Bontang Resort Bontang. Sian Huta Jalan Parikesit nomor 10 Sia RT 12 Bontang Baru. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 walu Oktober 2025 pukul walu 30 wib di HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Tuhatama patuluson sakap parbogasoni. Paonopon Dewan Koinonia. A. Seksi Remaja. Di hari Sabtu tanggal 10 walu Oktober 2025 mulai pukul 10.30 wib di Patupa Huriata do PA tu remaja maringanan di konsistori gereja nani uluhon ni inang sintua inawati boru sitorus. Nats PA dienet sian Jakobus Bindusada ayat 27. Pinangido tu sude remaja ni Huriata asa dohot par guru malua asaria mandohoti acara PAI. B.
Seksi Naposobulung. Parheheon Remaja Naposobulung HKBP Pondok Bambu. Di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2025 di Patupahuriata do Parheheon Remaja Naposobulung HKBP Pondok Bambu alani di Parmingguon Manogut Arian Dohot Botari Parsidohot do Remaja Naposobulung Makubasi Ima Manjahat Tikting Papungu Pelean pemandu lagu organis Dohot Haret Taun Jaladung Sidung Majahat Tikting Ketua Naposobulung Pasahaton Hata Sambutan. C. Seksi Lansia. Sadarion Minggu tanggal 12 Oktober 2025 Ima Minggu Lansia HKBP Pondok Bambu alani di Parmingguon Arian pukul 30 WIB Parsidohot do Seksi Lansia ni Huriata Makubasi Ima Majahat Tikting Papungu Pelean pemandu lagu organis Dohot Haret Taun Dung Sidung Majahat Tikting Pinasahat Matiki tu Ketua Lansia ni Huriata Laho Mandok Hata Jaladung Sidung anon acara Parmingguonon di Patupado acara ramah tamah maringanan di aula lantai 2 gereja Pinangido tu sude Lansia ni Huriata sude Parhaladu Dohot BPH Seksi Ama Seksi Ina Kamis Ina Hana Kor Gabungan Asaria Mandohoti acara ramah tamahi D. PA Dohot Seminar Ina Gracia. Di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2025 pukul 10 WIB Ina Gracia Patupahon PA Dohot Seminar maringanan di aula lantai 2 gereja. PA nani uluhon ni Inang Bibel Pro Juliani Burtarihoran. Tema seminar bijak mengelola anggaran keuangan. Pembicara Inang Sintua M. Lista Borusirait. Pinangido tusude Ina Gracia Asaria Mandohoti acarai. Napapituhon Dewan Diakonia Seksi Kesehatan. Hombar tu program Seksi Kesehatan tahun 2025 Seksi Kesehatan Patupahon Seminar Kesehatan Dohot Donor Darah di Patupa di hari Sabtu tanggal 25 Oktober 2025. Maringanan di aula lantai 2 HKBP Pondok Bambu mulai pukul 7.30 sahatu pukul 10.05 WIB Dohot Partordingna. A. Seminar kesehatan dimulai pukul 7.30 sahatu pukul 10.30 WIB Dohot tema tips sehat dan bahagia di hari tua. Narasumber Dr. Umaira Asagaf SPPD Sian RSUD Pondok Gede. Pinangido turuas ni Huriata Asaria Mandohoti acara seminari target tu 100 halak. B. Donor darah. Donor darah di Patupa mulai pukul 10 sahatu pukul 10.05 WIB. Bekerja sama Dohot Unit Pelayanan Transfusi Darah UPTD Rumah Sakit Kanker Darmais. Peserta dari jemaat dan umum, warga sekitar gereja, target 75 halak. Narahubung pendaftaran Dr. Mindo Borusihotang dan Suster Nyonya Listeria Simanungkalit Boru Tambunan. Napawaluhon Pangapulion. Di Minggu Sadarion tanggal 12 Oktober 2025 pukul 10.05 WIB di Patupahuriata do Pangapulion tu keluarga ETH Tampubolon Nahinan Inang TPR Borusiahaan Nahinan ruas sektor 2 Wet Walu alamat Jalan Laut Samudra Blok Asia nomor 24 Kafling Angkatan Laut Durensawit Jakarta Timur.
Napasiahon program dohot anggaran 2026. Pinangido tu sude seksi-seksi songoni nang aka punguan kurni huriata. Asa membahen program dohot anggaran tahun 2026. Jala paling lambat di hari Minggu tanggal 26 Oktober 2025 nungasahat tu ketua dewan masing-masing. Napasapuluhon amplop tu haporluan pakobasion sosial huria. Di Minggu sadarion tanggal 12 Oktober 2025 di Patupa Huriata do papungu amplop tu haporluan pakobasion sosial huria. Atong tapasahat mai tujolo dung sidung jamita dohot partordingna pilihan parjolo tolu kantong ima tu huria dohot tu pusat. Amplop tu haporluan pakobasion sosial huria tujolo dung sidung jamita. Tapasahat ma piliatai di bagasan lasmi roha. Pasapulu sadahon amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Di hari Minggu tanggal 10 sia Oktober 2025 di Patupa Huriata do papungu amplop tu pembangunan gedung sarana penunjang gereja. Tapasahat mai tujolo dung sidung jamita. Pasapulu duahon panitia pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2025. Sakti-sakti dohot silua. Hombar tu pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2025 nanaeng si patupaon ni huriata di hari Minggu tanggal 10 November 2025 nanaeng roh pinangido tu sude ruas sektor seksi-seksi kategorial dohot punguan kor asa pasahaton sakti-sakti melalui sintuawit nabe dohot tolu silua per sektor per kategorial dohot punguan kor jalata pasahat ma ditiki acara pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2025. 10 tolu surat masuk. Di Jalo Huriata do surat sian distrik Walu DKI Jakarta. Taringot undangan pelantikan pengurus Pokja Diakonia Distrik. Di Patupa Sadarion tanggal 12 Oktober 2025 mulai pukul 8.30 WIB sahat tunasidung maringanan di HKBP Jatiwaringin. Na mewakili sian HKBP Resort Pondok Bambu, Ima Amang Sintua Insinyur FL Enrico Siahaan dari Divisi Pendidikan. Pasapuluh paton ruas Namar Sahid. Di bagasan parsahiton do ruas ni Huriata, naparjolo amang lumban tobing opung kloidoli dirawat di Rumah Sakit Premier Jatinegara, kamar walu 54 lantai walu, ruas sektor sada Wetolu. 2 amang J Sinaga dirawat di Rumah Sakit Duren Sawit, ruang Gardenia lantai 7, ruas sektor sada W2. Tolu Kristopel Nainggolan remaja dirawat di Rumah Sakit Yadika, kamar sada 2 pitu, ruas sektor sada Wetolu. Napaupaton Gilbert Simamora, anak sekolah minggu, dirawat di Rumah Sakit Columbia Asia, Pulau Mas, lantai 2, kamar 22 Tolu, ruas sektor opat Wet 10 5. Nyonya Aspen Manurung Borumar Paung, dirawat di Rumah Sakit Duren Sawit lantai onom, ruang flamboyan nomor onom sada kosong sia, ruas sektor 2 W5. Paunopon Mercy Elementia Boru Simanjuntak, anak sekolah minggu, dirawat di Rumah Sakit Eka Hospital Harapan Indah Bekasi, kamar onom 2 Tolu, ruas sektor 2 Wetwalu. Tabuan Manasida di bagasan Tangyata, asalam tuhipasna di Hilala Rohana Sida. Pasapuluh 5 parhepengon.
Pelean tu huria 16.581.825 rupiah. Pelean tu pusat 20.266.675 rupiah. Pelean tu DSH 100.000 rupiah. Transitori 600.000 rupiah. Panitia pembangunan 2.150.000 rupiah. Tu panitia GPN 2025 tolu juta rupiah. Penguma sude peleani 42.610.500 rupiah. Songonima sahat nitikting di huriata di bagasan mingguon. Sai di pasu-pasu tuhata masude pakubasion dohot peleani. Bahen sangap dohot puji-pujian di guarni tuhata. Salam. Nuaeng jongjong mahita ima di namarningot ruas ni namoding inang tumonggo parulian Rosida Borusiahan. Laos taedehon ma buku ede nomor 347 ayat sada dohot tolu sai masih paidan. Soy masih paidah dona porseai dosa belakana Tuhan sonangani Tuhan sonangani Tuhan Sai masih paidah mahitau dilamuni Tuhan dumonang itabe dumonang itabe dumonang Nuaeng pinasahat ma partikion tu ketua lansia lao madokata. Salam. Tuhamu amanami inanami do sude ruas ni Uriata Kuria HKBP Pondok Bambu. Nah dong ibagas joron
di Bagasatikion. Tapuji matuhata ala denggan ibasana doa sini rohana dihita namang alehon tiki ahipason buhita marpung di bagas joron lama muji doho pasangapot tuata. Nah hormati kami amang pedita resort amang pedita buang Manalu soksoni dohot amang pedita fungsional pedita stidaun dohot inang soksoni dohot inang bibel pro inang boru tarihoran. Di bawah sadarion di Guarido khusus di lansia ima minggu lansia. Puasa gabe minggu lansia anno pat boido patorangon yamak pedita yang no di Kijang tiki rapitan non marlas niroha di acara di bawah sadarion. Dia kana somal dia kapunga-punguan di baido parheheon. Puasa melutulan sia olan minggu dan sia nang binoto ata nasubui behehe akalan sion alani akka umur nang binoto ale unak pola menek rohatta sia te amang inangate melutuk pe gabe minggu dan sia hita di basa saderion mulut tabereng do di statistik ni huriata bahwa lansia narong di huriata periode per 22 Desember 2021 torok ni lansia di huriata arong do 196 halak. Mungkin kalau tahun 2022 don mungkin arong nataba jala arong namoro alai molo binereng go godang ado nataba. Tu lansia molo nah hadir, nah doh di pungal lansia saat di Bagasatikion kurang lebih 45 halak, manang na 22,5%. Alani itu hama kamang inang naung di pasu-pasu tuata umur nagajang mulai 10 tahun tu gijang. Asa doh mahita tu pungal lansia. Alana kategori 10 1 15 tahun ima lansia pratama. Alanido unak saya tabayan alasan asop itu 10 tahun do piao. Unak pala do tu lansia ina. Jadi pata ni do tuak kadongan molo dak 1 70 puang buaro ni ngomma. Ai kosa do ina alani. Sebelum 70 tahun kita masuk mahita tupungata di pungan lansia namu nama umur 10 tahun tu gijang asa lam rame pungat tahun asa buhita marlas niroha, buhita mamuji Tuhata di setiap hari Kamis jam 2 siang. Jalarak pola liling molo parpungan di lansiaun kurang lebih 2 jam do. Bodo liling makatahatai daripada nalatian kor. Alani pos marohani akamu akamang do amu kainang asa roma hita tu pungal lansia tarlumubian non patu paud ni huriata do songon ramatama di huriata duksidung perminggota di Bagasatikion. Nak kini memang nunga dimupon melalui titing upang idohami ma tuhamu sude saluna parhalado ni huriata asaroma hitan notu lantai 2 di acara ramatama soksoni do tu BPH punganama BPH ina Kamis BPH gabungan dohot BPH ina Hanna molutupe dak suri BPH ni akka punguata narung di huriat tahun diudang tong may alani akka kemampuan dohot akka sipato-pato si alani diamu amang do tamu inang dapola gajang donon nami ulam menghimbau do hami do mengajak saluh na ruas ni huriata nadong di huriat tahun asaroma hita tu pungal lansia setiap hari Kamis jam 2 siang asarap kita disi memuji Tuhata ala di patupado disi sermon habisi makatatai habis makatatai baru latihan kur
Jadi pos dorhanami dia waka amang do dia makainang nian di parminggu manugu pe gurang do akka nang masuk kategori lansia. Alai mudah-mudahan marhiteon sahat tonaot tunasida asauloro tupunguata di pungal lansia. Ima elele pangiduan nami tuhita saluhna di pakobasio di bahasa sedarion di parmingguata nakininga penunga ditiktikon bahwa sian lansia do sebagai harek tahun papungo pilihan do majatik ting. Sebetulnya buri bahkan asing ulahun ni lansia alai song ni majo termasuk madohot song leader di Huriata di bahasa di Parminggota di bahasa Tikyon. Jadi ima pangiduan nami bolu ajak kami anak kita tugijang unak polawang alasan tuita unak 22 do pia unang matadok song niate dia muak kama nami do ina nami. Ima pangiduan nami tuita saluna saya tuata nama dongani masu jalan nama leon hai pasar dihita saluna ruas ni Huriata secara khusus na marumur ono 10 tahun tugijang. Butima siron nami tuata nama dongani jala nama masu hita. Orasma. Nuaing tabegema kor puji-pujian sian kor gabungan dungi diuduti kor ama.
Tapuji matuhata marhite-hite ede nomor 650 ayat sada rodiudutna tu portibion narudut laos tapasahat ma peliata tolu kantong pelian sada A, sada B, dohot pelian 2. Tu portibion narundut borhat maho galapahen palitonu saidumoho buat sondang tunahulun mangurupi namardangon idowaritan kaulini Kristusi. Taradoti hasadao niruasi talului biru-biru namagoi hatani Tuhan Yahova do pasada hom nang hata sian sude patikia dude bata. Hatai banci Tioma di dalami Kristus ibai panupungan di molumi sairado di hati goran holong dohot hasil tongan sasada sade batata aposiman.
Buat sondang tunahulung mangurupi nabardao ido barita nauli Kristus. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhatana hinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Hatani debata turpuk jamita di minggu pa 10 pituhon dung Trinitatis. Jalalaus sadarion di huriata HKBP Pondok Bambu. Ima minggu lansia. Imana tersurat di surat ni Apostol Paulus tu halak Rom. Bidu sada mamuka mai sian ayat walu sahatu ayat 15. Rom sada ayat walu sahatu 15 songono didok disi. Madok mauliate ahu jumolo tude bataku marhite-hite Yesus Kristus siala sudehamu. Ala tuliat pertibiodo terbarita hapur siaumuna. Dang macari ahu marningot hamu. Ia sitidangiku debatado nahu oloi di bagasan todikku di nahu baritahon anak nai. Totongdo hupangido dia katangi aku. Anggiat tung manang adigape lomoni rohani debata pati urhod dalaku manopot hamu. Ay masihol doau marnida hamu. Anggiat tung tarlehon ahu tuhamu debasi leho-leho partodion. Patuguhon rohamuna. Odo tahe naing dapotan hiras ni roha nang ahu siak kamu hinorhon niha porsiaw tabi. Alay naing maboto muna akadongan naung jut-jut ditahi rohaku manopot hamu. Asa marparbue ahu nang dihamu songon na diaka bangso na lebani. Alay tersabat doau rasi rasan waing. Namarutang doau dihalak junani nang di bangso na leban. Diaka perhapistaran nang diaka nahurang roha. Dibaheni husakap sian nasa rohaku. Majami tahun barita naulii nang dihamu di huta Rom. Ido sahana. Di bahen amata Johan Hardido sada penelitian nagabe sahat ibana tu sada kesimpulan anggon waing partikyanon manang zaman di dia hita mangulun waing lumobi zaman
siboluson niaka suduk nau poso ngadigawari zaman yang sangat praktis dan transaksional. Partikian namano pajol mai say naing hatop-hatop. Partikian namano pajol mai di parnguluon na transaksional. Molohu ula siulahon dang marodola be sian nasaroha. Moloneku ula sada siulahon. Aha. Si dapat tonok kusiani. Molohu ula siulahon. Apa penghargaan? Nabui calo oku. Molohu ula siulaon. Dia utung do manang harugian. Jala pengaruh ni na praktison na serba instanon aka manginang maperkohdo ng hutawon ni diri laos idora di 2 bulan na parpudion raga 2 ibu tajaha 60% perusahaan memecat aka parkarejona yang berasal dari generasi Z manang generasi stroberi. Molo adong tetangga di ulau ni. Molo adong hamaolo di ulau na pinasahan nai. Dang manahan na sida. Dang patuduho tanggung jawab na sida. Saya heran asuado kemampuan lahu mangadu bisa. Iman waeng naboy di idai bana. Alani maol don waeng jupang halak na mangula siulaw na marodolan tunasaroha. HP sada parameter manang ukuran keberhasilan ni sada ulaon boy berhasil dengan boy tercapai dengan molo boy diulahon si ulaon ni secara sungguh-sungguh berimplikasi donang situasi nasongoni aka manginang Tuha persiau. Marpangota do zaman na bajuan waing, di zaman na hatop patopi, di zaman na serba intani, menggerus, makorus. Hadirion untuk bertahan. Atong molosongoni do na masa. Bohado patulucon. Bohado patupahon. Bohado makanguluhon jauh-jauh ni minggu tasadarion. Majamitahon barita nauli. Manang marpabahenan akan nauli. Sian nasaroha. Adong 2 aka manginang nagabe sumber inspirasi. Naparjolo imanakin na diturpuk epistel tai
taringot tu hatoguon, taringot tu habuluson ni roha, dohot taringot tu pos ni roha ni sitolu halak. Si Sadrak, Mesak, dohot Abednego naipaadopon tu sada tekanan, tu sada hamaulon ningolu, bahkan ikon marutang hosa. Duksaha na sida ku Babel na ginonggoman ni Nebukadnesar. Tarpasu-pasu na sida gabi pangurupi ni si Daniel di harajaon songon Perdana Menteri ibana di harajaon ni Nebukadnesar. Alai di kenyamanan ni ngolu nau jupang nasida, di ulau doh di jabatan nau taruli nasida, adong to tangan na balga, adong siadopan na dok situtu. Marpatik Raja Nebukadnesar dung di pajong-jong mana patung kanan na siya sere iko saluhut na ginonggoman na iko saluhut halak na nirajaan na iko marsoba ikon uduk alayang gusitulu halahiye agka manginang danga dong biar na dipatik ni rajai danga dong roha na tahut siya bulus ni roha na sida marhapos reaon di debata dangolo na sida uduk ido ben nagabe ko piri-pirio Raja Nebukadnesar alani dilehok kesempatan tu situlu halahi molo olo do pehamu marsoba molo olo do pehamu uduk malua manasida sian pamunuran namar nalanalai alai molo so olo nasida uduk ikut tipal hono manasida tu pamunuran ni api namar nalanalai danga dong disiaka manginang kesempatan mangulu bolo pala di tipalhon. Ai gari halak, ai gari akka algojo na manipalho sitolu halahi tu pamurunan ni api namar nalanalai ala ni mohok nga mati. Dakpola gurang nasida makatai, dakpola marsoal debat nasida di instruksi ni Raja Nebukadnesar jepe do alus ni nasida ale Nebukadnesar dakpola alusan nami ho anggo taringot tu nani dokmi mololo morohani debata nami nahuoloy hami say paluaon na dohami. Hottogu buhado ujung na halak na togu marhapor siyaw di debata na manginang dia do jabarna dia do najupangsa gariada girok nasida alai molo tumpe solomoro hani debata ikon boto omudo ali raja nami naso olo hami marsobau molo tung mate penasida mate di bagasan Tuhan ima
Lalu do rimas ni rajai akka manginang raja Nebukadnesar sauk do nasida di dabu tu panuran ni api namar nalai alai dang mate nasida. Dang age mahua nasida. Gari sada obuk dang matutu. Ima parbue ni hatubuo dohot pos ni roha di bagasa Tuhani. Napaduahon matselas situtu rohani Apostel Paulus. Songo barita nila pedang di pangnibana. Tarsar sahat rodi liat pertibion rodi dia. Di Parukilon, di penindasan, di Hamaolon, di Borat Nisi Taonon, dohot di ragam nisia dopan akan aporsea di luat roh. Daktuk padauhon nasida, paholakon nasida. Hottoku persea di Kristus. Ido nani hamulatehon ni Apostel Paulus di son akka manginang. Sangat terharu. Alani masihol ibana. Disialah tugu ni haporsiaon. Ni akan haporsia di luat Rom. Alai didok nakin ala so tarbahenau ro tu si rasi rasan waing. Olama mardongan marhite surat ibana manungocon. Ima napasahaton las ni rohana. Marbarita na uli do halak rom sopola na sida. Songo pabaritaon na uli natapahan. Barita na uli na pinatupan niya kana persea di Rom. Ima barita togu ni haporseaon dang olo sumurut manangape na masa. Bahkan ala ni uli ni barita ni haporseaon nasida kamanginang. Nian dang niripu songoni salut ni Apostel Paulus tu haporsiaon nasida gariau naeng marsiajar nian siak kaporsiaon munay ninna ibana atong dihaung kadong at haporsiaon di bagasan kuar itu hatta Yesus Kristus. Dipakulingi hatain di bata hita di bagasa tikyon didok marsuru hita marbarita nauli totudang nagabe marjamita totudang nagabe borhat tu sada inganan manang tu sada wilayah alai adong nahucatat di siak ka amanginang bohado tutu ay si holdo halak dihadiriota ay unang do gabe marsak halak molo disihita unang do gabe sosonang pakilan ni halak molo rohita namar barita nauli do amanginang nang mulo disihita bah di dia opuciano di dia amata siano di dia inata siano saya dilului bohadia ka keluarga na poso
dihasi holi anak tarupe hita. Nyamat doi mana disihita manang lobiu nyamat doi mana molo dang disihita. Namar barita nauli do hita kamanginang molo sailas rohani halak tabahin. Namar barita nauli do hita akka manginang perhalado molo say dihasi holi halak pagkubasyota. Namar barita na huli do hita huria HKBP Pondok Bambuon. Molo say Jupang. Akka sadane roha. Dohot namar situpahan, dohot namar siurupan. Namar barita na uli do hita kamanginang molo say taparangehon tapatuduhon. Hidup untuk bersyukur dan saya marumut-umut. Namar barita nauli do lansia HKBP Pondok Bambu Sadarion marhiti semangat di hinatabu ni akakur na pinatu begi homuna gabe jamita na manguli. Namar barita nauli do akapung doli opung boru di hatu tuaun nasida. Las rohai nasida makubasi piga-piga pakubasi di minggu sadarion. Totu gabe inspirasi maun diaka sudut nauposo. Atau ngaka namang dainang saya totong mahita di tonga-tonga ni gulmit ni ngulu taon. Mabahen las rohani dongata, las rohani huria, las rohani keluarga lumobi, las rohani tuhatai. Marhite-hite aka pabahenata. Amin martang yang mahita. Mauliate ali Tuhan di sobahur rohanami tua dopamu nabadiai. Disudi dengan nibasam mengaramoti marmudu-mudu hami. Mangalehot di hami hai pasot Tuhan. Lumobi di ari sadarion di ari napi narbadiam Tuhan. Marlas niroha hami bongot tubagas coromon. Maka mulateho sudi dengan nibasami. Jala macalo bohal hanguluak kami Tuhan marhite khatam alani patau hami pasu-pasu hami ali Tuhan mangulahon hatami di ngulu nami siganu pare ali Tuhan ubuak kami di bagasat tangyang namion mangido hami di hamamalum niaka ruas ni huriam natongo di bagaja persahiton amanami el tobing opuk kloe dung dirawat piga-piga ari o Tuhan di rumah sakit Premier Jatinegara nunga bolas nasida mulak tu bagas nasida alania siroham Tuhan pasikop hamamalum hai pasun ni amanami amanami amang Juliamat Sinaga Opus Sebastian Doli tongon dirawat 21 Rotikyon di rumah sakit Duren Sawit alai dihamulete rohanami malituan nunga umiran nasida dia katikin aparpudion alani mangido mangelik kami ali Tuhan pasu-pasu maasa sikop hai pasun ni amanami buy mulak tubagasna jalabuy hami musir rap mersaur di bagas joromon di bagasan hai pasod doh las nirohan asyakui. Yanakon ni huriam Kristopel Nenggolan dirawat di rumah sakit Yadi KIP Tuhan.
Mamasu-masu maho dia katindakan medis doa daka ubat na pinangan na sinumona. Asa tanggal peut bolong sahit siya daging na. Boy mana mulak musi ali Tuhan siya rumah sakit manguduti akka persikolaan na. Yan akon ni huriam anak sekolah minggu Gilbert Simamora di rumah sakit Columbia Asia. Songoninang Mercy Simajutak di rumah sakit Harapan Indah. Ipe ali Tuhan pasu-pasu mahai pasun niya kaya nakon ni ruas ni huriami. Asaboy na sida mulak hipasya rumah sakit jalaboy udutan na sida ka persikolaan na. Ina namin nyonya aspen manurung boru marpaung Tuhan. Ipe mamaso-maso maho di pangubation ni ina nami i. Ale Tuhan diha moleto rohanami denggan ni basam. Di pertaban ni umur ni akaruas ni huriam marulang tahun na sida. Dumobi na boho di Arisa Darion ina nami nyonya Angelita Kurnia Hutapea boru panggabian. Linda Dewi Rosintan boru marpaung. Nyonya Seli Perpe manurung boru abarita. Ina nami nyonya Situa Sodang Ida Oktapia Rianita Sinaga boru libong. Songonina nang marulang tahu dari marsugot 1 hari Sabtu naroon. Mamasu-masu maholi Tuhan. Marhite-hite na mga lehon kacang yumur hahipasod doho ragam ni silas ni roha dinasida tuchuluanon. Ali Tuhan debata Jehovah manami songon nga kapagkubasyo dito nga tongan huriam sa minggu tuchuluanon. Pasu-pasu may marture doho denggan nanihubasan niya kanaposom bahis sangap hamuliaon di kuarmu nabadiyay. Ruas ni huriam na tongon marhabut ni roha na tinading ni ina nami inang nyonya tapubulon boru siyahan. Tuhan marsakap do huriam dian nobotari patupahon pangapulion tubagas ni keluargai alani mamaso-maso maho di ulaw ni. Asa gabi apul-apul na sumurungi di tonga-tonga ni keluarga jalaboy na sida ali Tuhan. Tujuan niya riyon makirim di akka ragam ni pasu-pasum tujuan niya riyon. Dumobi yanakon ni ina nami nang jumulay Daniel tapubulon. Nung ngaliling Tuhan didodoni persahiton asiroham Tuhan posdorohan nami dangadong naso tarpatupaho. Alani mamaso-maso maho di akka pangubation na jinalona. Asa bolong peut tanggal sahi siya daging pamatang na isuluk matong haipason. Ali Tuhan, marlas ni roha hami di Arisa Darion, ima minggulan siya. Diha moletor roha nami matua dopa muna badiyay, di semangat dohot iras ni roha ni akka ama nami inanami. Songoninang di akka pagkubasyon na pinatupan na sida li Tuhan. Gabi halomuan ni rohamay. Jala homa na manabay ragam ni silas ni roha tuwak ka ama namin na namin. Opung duli opung buru. Dihai pason gajang ni umur. Dohot diragam ni silas ni roha. Ato ngali Tuhan. Paborhak mahami. Lahu madalani arini ngulu na pinasahami. Di bagasan nasa totong marbarita nauli. Mauli ate madiho, marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, marhite na maret de laos ta pasahat mapeliata tu pangurupion sosial huria. Ikondo Buano tabarita tuingana mahologi imaholo na asitongan dame na manoktongi kita hati uwa lumasar punahologi uwaso ni Kristus hoto
Kondo buano tabarita Debatata dorajai Dilehon ang sasadana Manobus pardosai Manobus pardosai Bicardo hati urut Lungasal punaholomi Tuasoni Kristus otoko sadenai Ikondo hingga mengandako Yesus Kristus patusi asa tunoro nanaolo manjakon asintongi manjakon asintongi alam bisa hati urun lumasa tunaholomi uwasoni Kristus hotoko salilip-lilip nai Tatangyakom mapeliata, alede bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leho-lehon na denggan dohot nasa ulibasa nama uliutus. Upasahat hami masian na nilehom itu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutsus di jolo. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hupar hasya kami pelianon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si leho-leho mituham. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajom, say saut malumon ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Di sondakon Tuhan de Batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de Batama bohina tuho, jala di pasaor hon madamena tutodem. Amin.
dong siya. Marpoto. Marpoto mah yun. Marpoto. Lansia. Akang, Tujuh lo ita? akang, foto ko. Tujuh lo. Daw, ngay dok. Ikondo buano tabari